welcome. Welcome, welcome. Bhag Murasing, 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 welcome. Welcome, welcome. Bhag Murasing lamsogo. Lamsogo, lamsogo. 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 Bhag Murasing welcome. Welcome, welcome. Bhag Murasing welcome. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Kaham kok, yaba khatungmani kuno kok kwrwi. Omo Agartala to Delhi him thangmani, omo kuno achievement ya, omo kaisa mojburi. 18 mas lainai 20 mas wng thangkha, takbo chini accord borok je goswi thangmani, abono borok implement khayakho, aboni bagwi mojburi wngwi se borokni khunju nathokno khwnarna bagwi se o pedal yatra ma khaio. Aboni bagwi omo kuno khatungna kok ya. Borok kwbangma chwngno kebengmung tongmani porebo chwng tini Delhi sokkha, tei borok chwng bai malaiya phano chini representative James thangwi nai Prime Minister ni thani chini memorandum, reminder memorandum, o je obono chwng rwi kabukha. Tabuk kok khe hai se, o je march khaimani omo totally Tiprasa ni march khaio, Tiprasa ni odhikar ni bagwi, aboni bagwi tabuk ang o jaga o ang ya, chwng Tiprasa rok ani loge tei himnai tongo, kwbangma chubanai tongo. Para o twi ma nung ya, borok ano twi khanai rohorkha, berojgar, truck chalok tongo, hotel o samung tangma tongo, borok rang chubakha, mai charwi rohorkha, kami hachugo tongnai rok jotono suri laikha, jotono diyai laikha mwtaini thani. Aboni bagwi jehetu sorkar jodi chini kok khnaya, sorkar jodi Tiprasano thokai hwnkhe, bubagra bo already sai paikha, jail khe jail, kotok khe kotok rajaknai, kintu tabuk no solution, no rest, Tiprasa wngwi India flag twi no kami kami o tabuk neta rok tei decision naya. Tiprasa rok kami amchai tongnai Tiprasa rok, twi ma nungya Tiprasa rok, bekar jubok Tiprasa rok, truck driver Tiprasa rok, nijeni ha-o no satokjaknai Tiprasa rok, nijeni ha-o no romphrejaknai satokjagwi tongnai bwrwi rok, borok ja decision namani, omono no chwng bwskango teibo movement kwrak tei kotor khe khainai, sorkar jodi khnaya wngkha khe omoni porinam kintu sorkar buginai. Tobe khe kaisa kok muitu narwkdi, chini Tiprasani o ha-o chini je odhikar no chwng manna bagwi je kuno porinam, je kuno price, je kuno mulyo rwnani bagwi chwng tabuk ready, tei bubagra bo already mind makeup khai paikha, oro kuno tension kwrwi. Tobe khe joto Tiprasa leader rokno, joto Tiprasa political parties ni representatives rokno chwng kobok kha, phaidi Tiprasa ni bagwi, norok Tiprasa ni vote bai pass wngma ba, neta wngma ba Tiprasa ni bagwi phaidi hinwi. Kintu joto phailiya, NLFT rok phaikha, Down Thaisong boni representative wngwi chini kwbangma MLAs, MDCs, EMs, montri thangkha, bubagra thangkha, ex CM rok thangkha, suda amsakya Meghalaya ni montri porjonto thangkha, chini borom gwnang PA Sangma ni bini bwsala porjonto thangkha, James Sangma, Nagaland ni national spokesperson BJP ni porjonto thangkha, hai se Nagaland ni ex national spokesperson tei MLA nini Kikon sir, Monomu Kikon sir, tei kwbangma borok Tripura ni first chief minister Sachindra Lal Singh bini bwsala porjonto thangkha, kintu baksa neta rok thangya. Chini borom gwnang MP jwk bo thangkha, bo BJP tei bini kwbangma bada tong tei bo MP jwk thangkha, bono kwbangma bada rw phano. Aboni bagwi jara baksa Tiprasa wngwi bo, Tiprasa ni vote nawi bo, Tiprasa ni neta wngwi bo, Tiprasa ni bipodo tini bachaliya. Borno last bwskango chwng movement kwrak, teibo kutuk movement khainani swkang, public rokno swngna swkang, public rok bai salai kulaino joto bwskangni movement alochona khlaijaknai. Tei aboni swkang last chini borom gwnang Jitendra Chaudhary sir songno, chini borom gwnang Radha Charan sir songno, chini borom gwnang Rampodo sir songno, chini borom gwnang chini Shukla sir songno, chini borom gwnang chini Bikash sir songno, borno yathoi romwi khulumwi tei waisa last Tiprasa ni bagwi norok no ang koboknai, tei bubagra bo nangkha khe koboknai, chwng joto pal pal Tiprasa bo nogo thangwi borno koboknai last. Aboni pore Tiprasa rok, public rok ja decision namani, abono chwng bwskango khainani ready tong hai se. Hambai. Lukurok swngmung tongo, kwbangma lukurok Delhi hasteo Tiprasarokni bagwi je himwi thangmani, omono Tripura hasteni first story to khai khika himtani o. Kintu Tiprasarokni bagwi tabuk swngcharo tei ah jaga je Jantar Mantar o tamo kebengmungrok tongkha, tamo kunu mungsa se wdang kha, amo bo khunju kaijak lukurok. Kebengmung kwbangma tongo, ulo alochona khainai. Main kok hwnkhe, main kebengmung chwng himmani aro kebengmung phaimani abo kebengmung ya. Main kebengmung khe Tiprasani future generation ni kebengmung, abo se sobse kotor kebengmung. Abono se puila solution ma khainai. Aboni bagwi ang hai David Murasing, Bubagra hai phano tong neta thangnai phainai kwbangma phainai. Borok thwi khe thwi rwnai, jan khe jan mani, kintu Tiprasa se puila kwthang tong nangnai. Hwnkhe ang tabuk kisa jora khoso, tabuk chini Guruji, chini Porom Pujoniya Chitto Maharaj, bini thani ang ashirbad nana bang thangnai, bo bai jora yachakjak borok kathala, ang bagwi kisa jora short khosoni bagwi, hwnkhe aswk kheno chwng pailai sinai. Kaisa swngmung kaisa, o je memorandum submit khaimani bwswk jora twi response rijakno, bwswk jora twi successful khaijakno hwnwi uansuk. Rwnai riya, abo norok jotono sai manai se. Tobe khe response rwthwng, riya thwng, chini khaitani chwng khai thangnai. Ar neta rokni bising twi wngliya, sorkarni bising twi wngliya khe jonatani dorbaro thangnai, jonata ja decision namani amo nwngnai se. Ar jonata decision nakha hwnkhe France ni raja bobo ma gerogo, ja nini Russia ni raja bo ma gerogo, Chin ni raja bo ma gerogo, Bangladesh ni Sheikh Hasina bo ma gerogo. Jokhon jonata decision nakha hwnkhe Sri Lanka ni powerful borok bo ma gerogo. Jokhon jonata decision nakha hwnkhe lama lama riphrigwi bo neta rok Nepal o norok nugwi tongnai se tamo khaijak tong. Aboni bagwi jonata no ta sichai rwdi se, jonata thwi chupchap norokni upor asai tongwi se, jonata je dino backup wng thanai aphro David Murasing yaphang kuno tongla hai se. Chini phikung dewalo nangjak. Hambai. Hambai.